La neli rideng kedo kopilo pulo tangte kachinine abang ta ave, ketheklongle abang ta ave. Banchok lake amir ta lo, kecho aphan ta lo, mari aphan ta lo, ahan aphan ta lo. Ajat pen tame ninghang pote chome, kimung ta chome, kangthu ta chome, ki-up ta chome, lapen menthu pen amari ta chome. Labangso ahormu ilitum Karbi Anglong arlo ke nampi namdur, hemkom hemrai, aing namso aing namsa along ta dopik, choda chome sen lang lapu-an ta er chakset. Apor lo pulo tangte mir ason athak apirthe pen erdet, erchak pitik. Nanglitum mate ilitum Karbi akhei atum abang kecholongle abang ta avedet tahai ji. Athema ilitum ahemkom hemrai ani abangsi habit haram kedam atum dokok pusi jo, ata kovai thulipo, ve thulipo. Ilitum angbong mate